Ntawm no kuj yog ntxhais nkauj Hmoob xeem Vaj, niam thiab txiv tis npe hu ua Lis Laj. Kuv nyob hauv lub nroog Appleton, xeem Wisconsin tuaj. Kuv lub hom phiaj rau lub neej yav pem ntej yog yuav rau siab kawm hais tias los ua ib tug psychologist los pab raws peb Hmoob txoj kev nyuaj siab. Vim kuv xav pab kuv tsev neeg Hmoob kom muaj kev kaj siab lug. Lub sij hawm thaum kuv khoom, kuv nyiam hu nkauj, seev cev, xyaum sau ntawv Hmoob thiab lus Fab Kis. Tsis tas li ntawd, kuv kuj nyiam sib tw wrestling vim kuv ntseeg hais tias ib tug ntxhais yeej muaj peev xwm ib yam nkaus li ib leeg tub. Ntxiv no mus, kuv thov hais ua tsaug rau kuv cov sponsors nrog rau kuv niam thiab txiv uas tau txhawb kuv lub dag lub zog los pab kuv tuaj sib tw coob leej meej mom ntxhais nkauj ntsuab Miss Hmong Wisconsin Teen. Thaum kawg no, kuv thov kom peb cov pog yawg txwv koob nrog Vajtswv Yawmsaub pov hwm kuv haiv Hmoob kom ntsib txoj kev noj qab haus huv. Thov pab txhawb peb Hmoob nom Hmoob tswv, tej tub ntxhais kom muaj kev txawj kev ntse coob lawm yav tom ntej. Nej cov tuaj deb los kom rov mus zoo, xav nyiaj lwm xyoo mam rov sib ntsib dua. Ua tsaug.